Hello, i dam kim tek hia? Tuni-in ah cidamna hong pia Topa tungah lungdam kong masa hang. Tuni-a i gen ding thu ahih leh pen bel dena i muh hanawtna kung le haza tawh a kizawitawn ahi ha thu hi ding hi. I pumpi na khempeuh i lu pan i khepi muk dong pen a thupi vive hi. Tua lak panin ah tuni-in ah ha thu gen ding hi hang. In ah tuni kong gen ding pen, hasiavuan ngiat i hong genna tung panin ah dotna dawnnate kinei in ah tua panin ah hoihsa ka hih manin ah hiah tuni-in ah hong hawmsawn ding hi. In ah tua bang teng kihel ding hiam cih leh ha i nawt ciang minute bangzah sung nawt ding, hanawtna kung bangte zang ding, hanawtnate koi a koih ding, haholhna a zangten koi dante zang ding cihte le haza bangzah zang ding cihte hong hi ding hi. Maw, tua lak panin ah bang i kam a uih a namsiatna thu a hang teng zong hong kigen ding hi. Ok, tua leh kipan pah ni maw. Ha i nawt ciangin ah minute 2 sung hoihtakin a nawt ding, zulh nawt lo ding, a kawm khawng a tung a nuai hoihtaka nawt ding, minute 2 sung nawt le hang kicing hi ci. Tua leh a nihna ah hanawtna kung koite zang ding hiam ci a kidot tak ciangin ah hih pongman hanawtnate pen a hoih lo hi lo maw, ahi zongin ah hihte sangin ah hiah hihte zang le hang maw, hihte zang le hang pen bel a tung a nuai a kawm a vekin ah a man na nawt ahih ciangin ah hoih. A nihna ah pawlkhat ten ha a siang ding ten ah dektaka amau tha tawh nawt. Tua i nawtna in ah i hani khawng kinawt kha thei a mate, i ha a ding zong hoih lo zaw in ah hih in ahih leh pen ama i a speed a hoih zah ding tawh a kibawl ahih manin ah i ha a ding in ah hoih mahmah hi ci. Tua leh hanawtna kungte bangtan zang ding ci a kidot ciangin ah bang ci hiam cih leh a tam penpen kha 6 zang ding maw, ahih theih leh kha 2 kha 3 a laih ding. In ah pawlkhat ten pen laih lo lua kisa mate, a hanawtna kungte palh in ah pak bang ke. Tua in ah bang lauhuaisak hiam cih leh i ha a ding hoih bek, hoih lo bek tham lo in ah i hani a ding in ah dawt kha thei mate, hoih lo in ah tua khit tak ciangin ah a tettan zong na bei thei ahih manin ah i kam sung a ding ah hoih lo hi ci maw. Tua ahih manin ah kum khatkhat hanawtna kung zang a ken bel to mah meng a kici ten maw, tua pen tua munte bang ci dia cil lo ding ah i cidam nading ahih manin ah a sau penpen kha 6 khit ciang laih ni cih zong maw, tha kipia nuam hang, ahih theih leh bel kha 2 kha 3 a laih ding maw. Tua leh hih hanawtna kungte pen koi ah koih ding hiam cih leh ahih theih leh pen dailen buk tawh kigamla thei thei. Dailen buk ah i koih zenzen a leh zong a sin tawh sin in ah koih ding hi hang ci maw. In dailen buk khawng hanawtna a kiasak ngei zong kiom thei maw, kei zong kiasak ngei e, tua ciang kei bang paipah in ah a kiu mate, hiah khutsilna kiu ah koih kai ve maw. In ah a sin zong koih ding hoih maw cih khat kigen nuam hang. Tua leh a lo thei lo a haholhte in ah koite zang ding hiam cih leh hih a kungte zang lo ding in ah, khau maw, khau kia a pate zang leng hoih pen hi ci maw. In ah hih a kungte pen, okay, hih a kungte pen khauh lua in ah i hani dawt kha leng zong si luang thei, tua bek tham lo in ah i dawtdawt a sawt ciang i hate hong kikak maw, hong kikak. A thumna bang hih in pen i ha a bal a ninte a vekin ah la siang zo lo hi ci maw, zong man takpi e maw. In ah hih tawh ha a hoih bul lote zong ha kikak takpi e. In ah hih a ciang lian sang hih a zum hoih zaw lai, a zum sang a khau bek hoih zaw maw. In a khau pen a bung tawh omte zong hi ziau le pen la zang neu ai ciang i ha a kawm a veka kilak thei den a nin themcik nangawn kilak thei hi ci maw. Ciang hih zong ahih theih leh i ha a awk ciang bek hi lo in ah mate, an i nek khit ciang hih tawh lakhia masa ding, tua ciang hanawtna tawh maw, nawt le hang pen siang zaw lai hi ci ei. Okay, tua ahih leh haza bangte zang ding, haza bangzah zang ding hi masa zaw ei. Haza pen bel a golte in ah makeng tang cia zang ding in ah, a neute in ah an tang cia zang ding ci. Oi, khia tua leh en bangzah zang ngaihsun sin vua. Kei bang leh nidang ka ha a pak ding a siang ding deih in ah hiah hanawtna a dimdim zang e maw. Hanawtna a dimdim zang in ah hih hanawtna mai dimdim zang in koih e. Tua i hang pen a hoih tuamna hi lo maw, a tam beina hi lele maw. In ah tua ahih manin ah tua kipanin ah i zatzah ding mate, a gol a neute in ah, a golte in ah makeng tang cia, a neute in ah an tang cia bek zang ding hi hang cih gen nuam hang. Bang hangin ah hih dan in ah i kigen hiam cih leh tua hazate pen fluoride pa maw. Fluoride pen tam lua leh naupangte bangin valh kha leh pen a mit a mang hi in ah, fluoride tam a ne kha lote bang pen a si thei ci zen e maw, siavuan nu in ah. Tua ahih manin ah tua dan in ah naupangte tua zah ciang kikoihsak hi. Nu le pate in ah na hazate uh en un la, fluoride pa ci leh mate, naupangte pen hoih takin ah hilh un cih zong tuni in ah gen nuam hang. Ok, tua lak panin ah good news khat tuni in ah hong gen nuam ing. In ah hih USA te bawl Forever Products pan a a kitho haza ahih leh pen a tung na en le uh cin, ting ding ding, no fluoride kici ngiat maw. Tua no fluoride, tua i mit khawng hong siasak thei zizen, ahih kei leh tam ne kha leh hong siasak thei fluoride pen hih sungah pa lo. In ah tabawa organic tawh kibawl fluoride pa. Tua hangin ah haza dangte sangin bel tam man zaw tham maw, tam man zaw tham in ah, ahi zongin ah hih pen deih loh pen naupangte in ah limsa in ah bung khat a na gai phial zongin ah zato tung cih bang om lo maw. Bang hang cih leh chemical fluoride pa lo. A dang hazate bel lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah nu le pate in hih USA te bawl Forever haza na zang kei phial zongin ah maw, a dang hazate na zat uh ciang naupangte sikan tawh maw, hilh un cih tuni in ah, tua tuni in ah hong hawmsawn nuam ing. In ah tua leh den a i gen teng khat vei gen kik ni. A tom in ah ha i nawt ciang minit bangzah sung nawt ding? Minit 2. Ha nawtna kungte koi zang ding? Hihte sang hihte maw, hihte sang hihte maw. In ah hih lian bang hi leh bel Atomy te a hi in ah, Atomy company pan hi in ah, nem dikdek hoih maw, a dang a cian luate sang kei bang hoih sa zaw tham, nidang hih bekbek zang, tun bel hih a sette tawh zang ing maw, no zong na deih uh leh na zang vo. In ah tua khit tak ciangin ah i haza zat zah ding bangzah, a neute an tang cia, a golte makeng tang cia, ha holhna kungte bangte zang ding, ciangte zang nawn lo ding, hihte zang ding maw. Tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh kam uih theihna nam tuni in ah gen nuam hang. Pawlkhatte pen a ha a nawt siang lohna hangin ah a kam uih thei. Pawlkhatte in ah a ha bek nawt in ah a lei nawt, a lei kiat khia lo ahih manin ah tua hangin zong a kam uih thei. Pawlkhatte a ha ni cidam lo, den a i gen ciang khawng tawh dawtdawtna pan a hate hoih lo, si luang tua panin zong kam uih thei. Tua khit tak ciang i dang khawng zong a sian loh man maw in zong kam uih thei. Bang hangin ah lei sian loh manin ah kam uih thei hiam cih leh, i lei pen a thuk, a al, a khum, a uih i nekna hi in ah i kiat siang loh ciangin ah i kam uih thei in ah, i ha nawtna kung ngiat tawh kiat siang ding, tua i kiat zong a kiatna ngiat tawh kiat ding hi hang. Tua khit ciang bang i gilpi a dam kei a leh zong i kam uih thei. Tua ahih manin ah nang pen na ha la nawt siang, tua khit tak ciang na dang, na lei la kiat siang, ai na, tua veve a maw, na kam a uih teitei a leh pen na gilpi lam dam lo, na gilpi lam siangtho lo, na sisan lam siangtho lo hi ding ahih manin ah, hiah nga si, Arctic Sea ahih kei a leh hih juice maw, a nih in ne zo leng bel hoih mahmah. Tua na ne in, tua hi leh pen mi lakah kam uih a mate, hih ci paupau cihte zong hong om nawn lo ding hi. Tua khit ciangin ah bonus a bang gen nuam ka hiam cih leh, nupa hi zongin ah lawmta sanggam mate, kam uih kam namsia in ah na kigen ngam kei uh a leh bang dan zang ding na hiam? Ko nupa bel kipun le ne, na ha na nawt khin na kici ziau cih dan khawng maw, na hoih tak nawt o khawng kici ziau e. Gentehna a tuamtuam bang nek khit ciang in ah pawlkhatte a kigen ngam lo, a kizahtak ta ding ah bang ci ding hiam cih leh, na kam uih lua nawt o cih sangin ah, nang na ha na nawt khin hia, na ha na nawt a minit 2 na nawt na, ai kei a leh Ruth Man Thuah gen Forever haza mate, hih US te bawl Forever haza na zang na, hih zang leng i kam nam, i kam namsia teng bei, i ha cidam, i ha hengte zong bei, ha ni zong cidam, ha ni si luangte zong dam ci ven, hih na zang hia cih dan khawng a kigen ding e maw. In ah tua hi leh pen bel hih kam uih, kam namsia mate, ha heng cihte hong bei ding hi cih gen nuam hang. In ah a zenzen in ah deih loh pen ah na ha na bot a ahih a leh pen bel kha 6 khit ciangin ah maw suan in, tua hi kei a leh pen hong sawtsawt leh i hate pen hong kikakkak, hong kikakkak e maw. Kei ngiat pen ka hapi om loh ciang ngaihsun ni ve ua mate, i hapite a kim loh ciang, an i nek ciangah pen mate a sa ci nawn lo, gilpi natna cihte, gilpi te hong hat nawn lo, i mel mahmah hoih zah dia hoih lo, i biang khawng, ka biang khawng kom kei hi ve. Tua hi ciangin ah i ha a cidam ding thupi hi. Zingsang na thawh phetin khat vei nawt inla, na lupkuanin siangtakin nawt in, tua hi leh pen maw, kam uih kam namsia ha heng cihte zong hong om lo ding a, sun khawngin zong an na nek khit ciangin ah ha na nawt pah kei leh zong na kam khuah sitset in, tua hi leh pen hih kam uih kam namsia ha heng ha hoih lo panin ah hong dal ding hi cih maw, tua tuni-in ah deihsakna tawh ong gen ing. Tua khit tak ciangin ah hih forever van limlim haza bek hi lo le nuaiza a tuamtuamte pen mate, ken zong a tawntungin ah hihte thu ong cawng a ong gengen zo lo thei maw. Kei zong ka tapa ong gol le na khong sem thei, ka sang khong zong zom thei ka hih manin ah maw. No le no in ah member lut un, tua hi le hampha zaw discount zong ngah ding maw cih zong ong gen nuam in ah. Tua dan online pan lei ding haksate bel ken ong khak thei maw, i USA state bup ong khak thei, tu laitak bang hi le Kawlpi a haza mitza cihte khong zong om in ah. Hih India, Malaysia te zong maw Amazon panin ah website pan na en vo. Forever Living Products maw, tua na en ziau leute maw Amazon panin ah zong kingah ding hi cih tuni-in ah tua teng a kihawm sawn ni hang. In ah Topa Pasian in ah zong i lungsim ah ha bek lo, lu pan khe dong siangtho nopna lungsim ong guan ngiat hen. Mate, hanawt khong thadah lo ding, kisil khong thadah lo ding, tuidawn khong thadah lo ding maw. Tua pen i pumpi cidam nading hi. Pasian bawlsa pumpi pen puah in zun ciat ni cih maw. Tua hi leh mi lakah i pai ciang, mi tawh kiho ciang kam hum kei kul lo a, mate, kidop kei kul se lo a, confident nei takin ah thu kigen setset thei ding hi cih maw. Ok. Hanawt hun ding, minute 2.